Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Алай 2015 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин кьил юлдаш Рамазан Абдулатипова Халкьдин Собранидин вилик авур рахунра хуьруьн майишатда багъманчивилин важиблувал кьетӀендиз къейдна. Чи ерияр лагьайтӀа, вири вахтара емишрин зурба багъларал машгьур ерияр я. Къе чна, гьуьрметлу дустар, и жигьетдай алай девирда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда авай гьалар гьихьтинбур ятӀа чирдайвал я. 2015 лагьай йисан 10 лагьай апрель, жуьмя югъ я. Чун съёмкайрин чи дестедихъ галаз Кьасумхуьрел рекье гьатна. Райондин багълар-бустанрикай материал гьазуриз фикир авай чун ина райондин администрацияда хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Гьамиди Абдулкъафарова къаршиламишна ва гьабурни галаз гъиле-гъил аваз кӀвалахдив эгечӀна. Юлдаш Абдулкъафарова чун Агъа СтӀалрин кьулухъ патавай цӀийиз багълар кутунвай Агъа СтӀалрин хуьруьн Паласа тӀвар алай чуьлдиз тухвана. Ина, иллаки багълар кутуниз кутугнавай тӀебиатдин гуьзел и чкада чун Гьуьрдуьм Насруллаева къаршиламишна. Ада чаз ина 20 гектардин чилел кутунвай цӀийи и багъдин гьакъиндай ихьтин баянар гана. Персик къелем я, чӀуру цилинал акӀурна, цилинлай чна къелемар силна арадиз акъуднавайди. Чна им исятда обрезка авунва, дарман янава, дарман янава. Гила всё, ида затӀ ийизмач, уже кӀвалах идан куьтягь хьана. Ятарни чна акӀурнамаз, ятарни гана вири куьтягьна кӀвалахар. АтӀана кӀанзавай хилерни атӀанва. АтӀанва, вири авунва. Авунва. Ида чаз 20 гектар багъ кутуна чна, персикар кутунва, пӀинияр кутунва, алучар кутунва, аромат, чёрный сливаяр кутунва, чуьхверар кутунва, и пӀинияр кутунва. Ахпа гьадалай кьисалай чаз авунал чна питомникарни кутунва, и питомникар чна чи кьадаралди силиз, чна акӀурнавайди къелемар чна акӀурайбур чна акӀурна, амайбур чна халкьдиз маса гана. Куьне гъун гьина гъавурди, акъатна мад ван гъун чна, ибур персикбур чна, чӀуру персик, цилер кӀватӀна чӀуру персикдилай авурди, амай ичибур, чуьхверибур гъанва тамара. Тамара гъана акӀурна чна цилер, ян акӀурна лагьайтӀа, гьа чӀуру персикдахъ, чӀуру чуьхверидахъ, чӀуру пӀинидин, лезги пӀинидин цилерихъ, гьадахъ хъсан дувул жеда, хъсан ишлемишда, фад арадиз акъатайтӀа, хъсан емиш гуда, емиш гуда. И чи вилик квай тар вуч тар? Им персик тар я. Шефтели. Шефтели я, и къелем. Мус кутунвайди куьн? Ибур чна шаз кутунва, 3 гектар шаз кутунва чна. И персикар, ибур шаз кутурбур я. ЦӀи чна кутунва 15 гектар. 1 гектар чир аламач чаз авунал, гьабурни чна тунвайди анал, катун ичери багълар, багъ гьана я хъийидан авунал 1 гектар чир аламач чаз. Гьана Аллагьди гана хьайитӀа чаз къелемар чаз авунал, питомник алазва, къелемар асилнава, вири атӀана, вири гьазурнава, зулухъай гьабурни чна аламай гектарни кутуна къакъудда. Ингье и чун акъвазнавай чка чи далудихъ Агъа СтӀалрин хуьр гала, анкъайни са 5 километрдин мензилда, гьеле яргъал советрин вахтара чӀехи багълар кардик квай тир. Амма яргъал йисари баябан хьана и чуьлда, са емишдин тарни амач. Амма къе ина Кьулан Паласа лугьузвай и чуьлда 20 гектардин цӀийи емишрин багъ кутунва. Мублагь ва берекатлу и лезги чилерал дамахдин гьиссери кьунвай чна ина чи кӀвалах давамарзава. И цӀийи багъдин гьакъиндай райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулгъафарова чаз ихьтин баянар гана. Республикада объявитнавай багъманчивилин йис чи райондани чна кьиле тухун патахъай обязательно и январь вацра заседаниедал вопросдиз тамашна. Арадал гъана организационный комитет, кьил гьакӀ председательди вилик кваз первый заместитель главы администрации Лацис Бединовича вилик кваз. Гьанал чна са жерге мероприятияр тешкилна, гьабур кьабулна. Чи райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан регьбервилик кваз, регьбервилик квай туш ва гьадан поручениедалди чи районда планламишнава цӀинин йисуз 72 гектар багълар кутун, гьабур арадай яз 3 гектар интенсивный къайдадин багълар. Вот. Маса цӀийиз Курхуьруьн территорияда, полосада 60 гектар кьван чил выделить авунва. Гьана ийизва инвестиционный площадка, формировать авуна, исятда границаяр определитьзава. Гьам чна акъудда инвестордиз къачудайвал, гьадаз интересно жедайвал гьа чка. Гьа и план мероприятийдин порученияр ина ава. Гьабур арадай яз ава, тухвана фикирда ава чи ана конкурсар, гьар жуьредин конкурсар, меслят хьана райондин кьилихъ галаз, чна тухвана мартдин вацра. Общество «Чилер» ава чаз, ихьтин знаменитый, ам я 60 гектардал 13 лагьай йисуз кутунва багъ, еке багъ я, единый массивдал промышленный багъ, 24 миллиондилай виниз къимет авай ам я. Гьада чилик кутунва подземный оросительный сеть. Ихьтин куь фена-фена чидач, ну, гзаф ихьтин тамашдай хьтин чка я. ГьакӀ хьайила гьадан базадал, гьадаз пуд йис хьанвай алучидин тарар ава, на этой базе чи администрацияди меслят хьана гьанал конкурс тухуда. И на лагьайвал конкурсда почти 18 касди иштиракна. Чи районда Бабаев Абдурагьман Шамсудиновича первое место кьуна, и Насруллаев Гуьргуьма кьвед лагьай чка кьуна, пуд лагьай чкаяр кьве касди кьуна, и са дишегьлини ава. Гьа дишегьлидизни чна поощрительный приз гудай меслят авуна, гьамани Нариман Шамсудиновичан теклифдалди. Багъманчивилиз талукьарнавай передачадин винел кӀвалахзавай и юкъуз лезги чилел мекьи тир. Чак чи пек-партал гва гьелбетда, амма кьезилдиз алукӀнавай чи передачадин куьмекчи Владик Батмановаз къаю бегьем тади ганвай аквар гьаларай. Югъ пара мекьиди ятӀани, багъда кӀвалахар акъвазнавачир. Зи тӀвар я зун Тагир. Зун Кьуланхуьряй. Ахпа ина ингье ихь кӀвалахар ина, исятда наращивать сад къелемар акӀурзавайди я. Ахпа ятар гудайди я, перер язва. Къелемар вуч къелемар? Къелемар персикар, чуьхверар, ичер, гьар жуьре. Гьибур аватӀа гьабур гьар жуьре. ТӀа чӀур тахьуй чилик хьун паталди аккуратнвилелди ам исятда цазвайди я. Ахпа яд авани квез? Яд авайди я, яд ацӀанвайди я. Ахпа ядни исятда дискар яна куьтягь хьайи вахтунда ядни гудайди я. Ятар абурни гудайди я. Гьеле яд гудай вахт хьанвач? Ну, вахт лагьана, вахт гила икӀ ама гила вяъ экъечӀна хьизди яд гуз жедач иниз. Исятда дискар яна трактордал ахпа гудайди я яд. Ну, исятда са кьвед-пуд йикъалай гьава яна са кӀус ам хьурай, ачух хьурай. Чна Агъа СтӀалрин хуьруьн Кьулан полосада цӀийиз кутунвай багъда чи кӀвалах акьалтӀарна. Юлдаш Гьамидин Абдулгъафарова чун Агъа СтӀалрин Къазмайрин дугуна авай Шайдаев Назиман багъдиз тухвана. Ина санлай къачурла, тамам 12 гектардин чилеллай и багъ куьлуь цил авай емишар жезвай, яни ичерин, чуьхверин тарарикай ибарат багъ я. Багъдихъ элкъвена кӀан жеда, багъ арадиз гъана кӀан жеда. Багъ арадиз гъана кӀан жеда, Вучиз лагьайтӀа хийир къачун патахъай, багъдин берекат артухарун патахъай зегьмет чӀугуна кӀанзава. Инал чаз аквазвайвал, действительно, и багъ кутунвайди я 2000 лагьай йисара. Уже исятда плодоношениедал, уже емишдал атанвай багъ я. Ина и багъда персикар авазва инал виниз 1 гектар кьван. А патахъди основном куьлуь цил авай емишар я, ичер, ичин багъ я основном. Ну, обрезкаяр абуру авунва, маса ихьтин ийизвай кӀвалахар багъда авунва, ну, гила ибуруз араяр михьна, обрезкадин хилер мукъудна, ятар гудай вахтар я. ГьакӀ хьайила гелкъуьн багъда ава, ну, и чкаяр междурядье гьабур обработка ийизвач, под залужением тунва, векь ядайвал тунва, вучиз лагьайтӀа гьардахъ вичин делил авайди. Хуьре яшамиш жедайла, багъ хьайила, ада са жуьредин маса рекьерни ишлемишна кӀанзава. Чаз инал аквазва са куьлуь хьтин фермерское хозяйство. Чиликай менфят къачуна. ГьакӀ чиликай менфят къачун патахъай вичиз фермани эциг кьунва. Гьана ругуд кал ава, гьакӀ каликайни, и животноводстводин хиликайни ида хийир къачузва. ГьакӀ хьайила ида вичин чилелай яна векь гьазурна, и малар хуьдай хьтин ихьтин направлениени и арендаторди ишлемишзава вичин кӀвалах. Алай 2015 лагьай йис чи уьлкведа малум тирвал багъманчивилин йис яз малумарнава. И жигьетдай Сулейман-Стальский район муниципальный тешкилат, адан руководство кьиле аваз, и месэладив чӀехи жавабдарвилелди эгечӀнава. Йисан лап сифте йикъарилай башламишна, ина багъманчивилиз ва кьилдин багъманчийриз кьетӀен фикир гузва. ГьакӀ хьайила, и гьакъиндай кӀвалахни вилик физва. КӀвалахар гзаф ава, основной 36 сотых чил ава заз. И чиле вири некьияр я, некьийрал гила гьикӀ кӀвалахзава лагьайтӀа, некьийрин иски хьайи чка за пер яна къачуна, например, самый иски хьанвай чка 10 сотых яз хьайитӀа, за къачуна адаз пер яна, иски хьанвай некьи хкудзава. Са йисуз рекьиник подпори, агрономри лугьузвайвал, туна, удобрять авурдай жезва, амма квай чӀуру сорняк хкудзава. И после этого гьа кӀвалах хьанвай чкада жуваз картуф цазва, афни хьуй, чичӀек хьуй, сер хьуй. Районда багъманчивилин кӀвалах вилик фин патал, адаз рум гун патал ина руьгьламишдай таъсирлу серенжемар кьабулзава, мярекатар кьиле тухузва. И жигьетдай йисан гьеле сифте кьиляй райондин багъманчийрин арада конкурс кьиле тухвана. Чна гьар сеферда ихьтин мероприятияр тухудай вахтунда чи багъманчийрин фикир желб ийизва багълар хъсандиз, дуьз къайдада кутун паталди. Чилер гвайбурун фикир желб ийизва чилер ишлемишун паталди ва багълар кутун паталди, багъманчивилел машгъул хьун паталди. Чаз чи райондин главади Нариман Шамсудиновича гьахьтин поручение гана, мумкинвал жагъурна, цӀинин йис багъманчивилин йис тир хьиняй и кьадар артухарун паталди. И къе тухузвай мероприятие, обрезчикрин арада конкурс. Има лап ихьтин важиблу месэла я, вучиз лагьайтӀа чаз йис-йисандавай, къвердавай и хуьруьн майишатда кӀвалахзавай пешекаррин кьадар тӀимил жезва. Абурун чирвилерни артухарун паталди чна ихьтин мероприятияр тухузва. Ина чна ша лагьанва хъсан чи районда машгьур ихьтин знатный садоводар, багъманчияр, гьахьтин специалистризни ша лагьанва. Гьабурун чирвилер, гьабуруз авай опыт, гьамани чна инал раиж ийиз кӀанзава чаз. И конкурсдиз атанва чи райондин виликдай ихьтин хъсан багъманчивилер, хъсан багълар авай сельский поселенийрай атанва. Им Вини СтӀалар, Кьулан СтӀалар, Агъа СтӀалрин, Герехановский сельский поселение, Аламишедай атанва, Макьай атанва ва маса чкайрай атанва. Вири санлай къачурла, 15 касдилай виниз ава иштиракзавай чи пешекарар гьа и рекьяй. ЦӀинин йисуз за фикирзава, садоводстводин йис я лагьана кьиле тухузвай мярекатдин мероприятияр лап къиметлу жедайди, вучиз лагьайтӀа икьван йисара, и йисара къимет гузвачир хуьруьн майишатдиз, садоводстводиз. ЦӀинин йисалай гатӀунна, за фикирзава, артух къиметни гуда, артух вниманиени гуда, и гьукуматди пулни ахъайда, иншаллагь. Дуьз обрезка авурла хъсан урожайни жеда, урожайдин качествони хъсан жеда, тарцин гьални хъсан жеда, и ва маса ихьтин са кьадардин ихьтин месэлаяр ава. Гьаниз килигна чна и са тар инал чаз Абдурагьман муаллимди обрезка авуна, икӀа чаз гьада къалурда, и чи пешекарарни килигда, гьикӀ тар, гьикӀ хъсандиз къайдада обрезка авуна кӀандатӀа. Абдурагьман муаллимди чаз мастер-класс къалурзава. Мастер-класс къалурзава. Сифте тамаш кӀан тарциз вичиз, гьадан формадиз. Вот. Чаз аквазвайвал, сифтени-сифте пуналар жагъина кӀанда вичин, лагьана саде. МатӀан кӀанда, сад хьиз тӀан кӀанда, тӀудава, ина мад къаратидайвал. Чаз аквазвайвал, сад хьизди, и кьван тӀам ква, тӀам, михьиз кӀевзавай полностью. Им кьун кӀанда кьван полностью, ачухна кӀанда къене пад, къене патаз экв аватайвал кӀанда. Гьадаз лугьузва световой коридор фин патахъай. Гьам тӀудан хьизди гила митӀаб цӀуд я, и цӀу ам я, атӀанвай хьана мад, мугьатиз тӀан кӀанда, чуть откос хьиз тӀан кӀанда, къайда. Бязи вахтара тӀуда чна икӀ до конца тӀузва. ТӀудайла, и адахъ галаз, и лядайла, хамна залатзава бязи вахтара, хазва. Гьамани хъсан кӀвалах туш, вучиз лагьайтӀа гьада рана икӀ жезва. Гьаниз аватзава ихьтин, маса ихьтин патоген бактерияр физва, ахпа фад начагъ жезва. И чӀулав хьана заз чкӀан хьизди. Им хьайи квацӀа къачун кӀанда, и патани сятти. И къайдада. Всё. Срез сад хьана. Срез жезва сад лагьайди. Сада срез сад жезва. Кьвед лагьайди, идан винел падни, и биркас дерин ятӀа чи хел хада, гьада гъадал фида ма. Гзаф кӀанз туртӀа, гьана мад къайда поросль къарагъ къведай йисуз, там хьиз жен хьиз полностью. ИкӀ тамашайла хьи, чна кӀан кӀанзава, я пуд кваз кӀан кӀанзава ме, я кьуд кваз кидалсди. Вот, гила тамаша мач инка, им отдельно авайди, им патахъди захъ авайди я, идахъди мешаться шей ме авач, гьам тамаша ростдиз, вегьем ростни гана. Примерно, гзаф рост хьайила, примерно, самый длинный рост хьайила, половина тӀана кӀанзавайди. Юкьван чӀурудин хьайитӀа, пуд пенкай са пай тӀана кӀанда. Лап гъвечӀиди хьайитӀа, налай кӀукӀян кӀанда. Чаз аквазвайвал почти еке рост гана. Еке рост гана. Чаз ина тӀа хьиз тушда, гьич кӀвалах туш. Ам чида хтудин полностью. Кьураб хтудин лазва полностью. Гьелигда формировка ийидалди. Гила гьам чу къене патавай физва хилериз. И хел мешаться, примерно, чаз сятти. Им акъудда лазвайди. Ибур акъудна кӀанда. Къе ачухна кӀанда са гафуналди ибур. Къенез къвезвай хилер акъудзава. Обязательно сифте формировка ийидалди хьизди. Иниз къвезвайбур ку ибурни тӀана кӀанда. И хел, например, квез аквазва, физва, и хил винел. Мешаться кат, и хел за туш ман. Гьакимат чна лучше. Хел акъудин чна. Подход кӀан, ма подход. Идан сифте подход авуна хьи. Подход ибур патахъай. Рагъ ген килеват туш. Главное, тарциз акьахиз кӀан, тарциз акьахиз кӀан. Северной стороны жезмай кьван ва. Чаз акваз сят хьизди, там сят адемира. И кьве хилер ку физвайбур, параллельно физва ма. Я чна и хел акъудна кӀанзава, я и хел акъудна кӀанзава. Машаллагь, къиза къайда. Ибур и лам хьанмазди, икӀна кикӀидибур мад атӀун чида. Значит, и хел акъудда, идаз гана кӀанда рост гуз хьайитӀа. И кьве хел акъудна хьизди. Гьаман тӀуз откос квез тӀузвайди къайдада. Тудала. Яни яд алахъдайвал. Яхъ, хутура. Откос. Ида гила рубец алама, квез акунтӀа, не, ина рубец алама. Аламан. Алама. Секатор чӀуру патарин, зална и патаз чалма. Къазушда, къачудушда, къачудушда. Ай, мише. Ам гана ва, тахтеде. Амалимиз гана. Ихьтинда, икӀ хер хьуй, примерно жезва ам. Еке хер, им садовар гила вирибуру гвач. Свеча вехъ обыкновенный, гьам хьуй канифоль хьуй, якъат хьизди гьада хер амида. Шим, шим. Шим, ина шим, зарайда мани. Гьадан кӀевда хъсан, инал хъсан заквадавал. Ине примерно хьиз, шимеда кӀвале авач, виридан авай кӀвале авайди. Вирибур кӀвале авай шей я. КӀвале авач, сад магазинра авазва. Магазин ава. И кӀеванла, ида хер кӀевзава полностью. Рагъ атайтӀа, къакъ атайтӀа, ну че, и арара трещина гудач. Куьне фагьумна хьи, бязи вахтара и арара кьацӀар акъата полностью. ЧӀулавни жеда, ахпа ихьтин гужуна гьазурун болезнь мад затӀ я. Ина кӀев примерно. Кьве хел гадарна ма. И хиз гитӀан жеда чавай, примерно. Ина пуд къарагъ сад хьиз. Им ина акъудайтӀан чавай жеда и хел. Им ина акъудна кӀанда, ина акъудна. Кьведни акъудна кӀанда. Кьве тур сад акъудда. Я кьве тур тӀан жеда, я. Им акъудна, им, я. ИкӀ вариант ама. Ина пуд аваз, примерно. Им мешать, примерно, сифте. Идаз им куьруьзна, им яргъиз тур хьиз, заз чаз пис къайда тушиз. ГьакӀ хъсан жеда, исятда формировкадиз. Формировка сразу кьуна хъсан. Формировка пихьида кьуна, сад им туна кьуна. Амма ахпа вини кьилерай бажахъин, къведа, куда. И патан къайда, интерес дальше. Не, аккуратно жеда. Им ухшар жезва. Гьуьрметлу къенин конкурсдин иштиракчияр. Конкурсный комиссияди вичин кӀвалах авун давамарна. Чна килигна вири патарихъай ихьтин къимет ганва авунвай кӀвалахдиз. Сад лагьайди, авунвай кӀвалахдин качество, яни обрезкадин качество, гьихьтин, гьи къайдада авунватӀа. Чун инал специалистарни галаз килигна, в целом вири обрезчикри хъсандиз кӀвалах авунва. Но ошибкаярни ихьтин, бязи ихьтин отклоненияр самбар ава. ГьакӀ хьайила чна и къенин юкъуз тухванвай кӀвалах, ихьтин кӀвалах мадни давамарна кӀанзава. Чна хъсандиз чирвал авай чи специалистрихъ галаз ихьтин мероприятияр кьиле тухвана кӀанда, чи акьалтзавай, цӀийиз багълар кутуна, кӀвалах башламишзавай пешекарриз, чи багъманчийриз и кӀвалахар ийиз чирна кӀанзава. ГьакӀ хьайила къенин юкъуз авур кӀвалахдин нетижаяр ихьтинбур хьана. Сад лагьай чкадал ала, сад лагьай чка хьанва Бабаев Абдурахман Шамсудиновичаз. Кьвед лагьай чка Насруллаев Гуьлгуьм Изамудиновичаз. Пуд лагьай чкадал, пуд лагьай чкаяр кьве касдиз ганва чна, килигай вахтунда, авунвай кӀвалахдин тежриба сад хьиз ава гьабурун. Сад лагьайди Садыки Назим Дадашевич и Баламирзоев Гаджибалаевич. Ибуруз кьве касдиз пуд лагьай чкаяр хьана. Амай юлдашрин кӀвалахни чна ина къимет ганва, оценить авуна, но в целом виридан кӀвалах где-то са уровеньда ава. Вот, и чи конкурсный комиссиядин авур кӀвалахдиз килигна чна, и чкаяр определить авуниз килигна, и чи къенин кӀвалахдин нетижаяр, конкурсдин нетижаяр чна гьазурна материал администрациядиз агакьарда, и месэладин патахъай специальное совещание тухуда, анал иштиракда чи райондин глава Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова ва гьар са кӀвалах авунвай, и чи къенин юкъуз конкурсда иштиракнавай пешекардиз вичин савкьват гуда. Ина жеда пулунин савкьватарни ва маса ихьтин савкьват, поощрительный ихьтин грамотаяр ва маса ихьтин герек инвентарь. Гьабурни гуда. Гьабурни кутуна. Гьабурни кутуна. Гьихьтин предложение, гьабурни чна организовать ийида, и къе конкурсда иштиракнавай чи пешекарар садни ихьтин савкьватрикай хкатдач, виридаз къведа. Вучиз лагьайтӀа вирида заслуживать авунва и кӀвалах. ЦӀийиз багълар кутунин месэла ва санлай къачурла, хуьруьн майишатда багъманчивилин хиле кӀвалахун са акьван регьят кӀвалах туш. Инани вичин кьетӀенвилер, четинвилер кими туш. Чун инал атанва Бабаев Назим стхадин арендадиз. Ина арендада гьазурзава бордовский жидкость, лукъумани кереч акадарна язава, гьадан вичин ихтилатрани лагьана, има вирусный болезнийриз я лагьана. ГьакӀ хьайила, квез чизвайвал, и бордовский жидкость, ну, четин ятӀани гьазуриз, раствор. Ну, амма адан качество, амма абуруз килигайла, и абикепик, хорус, и абуруз килигайла, ну, ада амма действие чӀехиз яргъалди амукьзава, гьакӀ хьайила гьам выгодно я. Зимующий фазариз, яни гьада препарат 30, гьа препарат 30 кьве сеферда тахьун паталди, за Назим стхадиз лагьайди я, и соответствовать жезва и бордовский жидкостьдиз акадарун. ТахьайтӀа ина хьайитӀа, бордовский жидкостьдиз маса дарман акадарна жекъвезвай туш, вучиз лагьайтӀа ада качество, гьа и бордовский жидкостьдин чӀур жеда, ам куь гьа дарманди. Цветоед. Сигнал ганвайди я цветоеддин, гьамани уже атанва, уже башламишна гьаваяр гила цветоед вуч гьахьтин, ам я, гьашарат пепе, шуькӀуь гьахьтин бицӀи, са лацу шей тарцин пуна, чуьхвер тарцин, ичин пуна, чуть-чуть икӀяна, икӀ агъурна хьайитӀа, гьабур авахьда гьадав. Ам любой касди чир жезвайди я, ну, значит, цветоедди вичи кӀвалах ийизвайди я, гьакӀ хьайила яна кӀанда обязательно опрыскивать авуна кӀанда, тахьайтӀа урожайдиз кьез гуда, урожай хкатда. Гьа идахъ галаз сигнал ганвайди я техилриз, сорнякар, озимыйриз. ГьакӀ хьайила уже температура 14, 15 градус хьана са кьуд-вад юкъуз гьахьтин температура выдерживать авурла, уже техилризни яна кӀанда гербицидар. Гьа икӀ хьайила чун атанвайди я инал трактордални, даже накь Назим стхади накьни язва, маса арендаторризни, чирхчирризни куьмек ийизвай тракторди, зун фейиди я гьа участокдизни, гьам ЦӀийи хуьре тир. Къе вичин багъда вичи кӀвалахзава. Райондин руководстводи якъин багъманчийрин тереф хуьзвайди, абур гьар са патахъай руьгьламишзавайди гьиссзавай багъманчийри чпини хизан тирвал и хиле зегьмет чӀугвазва. КӀвалахзавай ксар я. Юлдашди, за, аялар хтайла гьабурни куьмек гузва, аялри кӀелзава. Ахпа, ну, зегьмет чӀугваз, ингье зегьмет чӀугурла ахпа арадал къведайди я багълар. Перер язавайди я, дарманар язавайди я, къелемриз обязательно язавайди я. Ахпа керкияр кьуд-вад-ругуд сеферда язавайди я. Яд авайди чиле, яд гьамиша авайди чаз, ина цикай дарвал авай туш. Гьамиша чаз герек хьайила яд авайди, яд ахъайна гзаф яд са кьилихъай гана, илян тазвай чна. Яд тазвай туш са сала. Ахпа обрезкаяр лагьайла, обрезкаяр куьмекнавайди я, ийизвайди я, инал Роберта ийизвайди я, Изнеда ийизвайди я. Вичи къиметни гузвай, жувани ийизвайди я, гьадани ийизвайди я. Ахпа дарманрин вопрос, между прочим, йикъара цветоед дарман ядай вахт хьанвай. Гила къе резко мекьи хьанва, гила са кӀус чими гьава хьайила, цветоед дарманар яна кӀанзава. Удобренияр вегьезвайди я, вегьей тавуна гьар йисуз урожай гудай туш. Тарциз, слабый тарциз, даже аммофоскани гьабурни вегьезвайди я. Нитроаммофос гьамиша гьар йисуз вегьезвайди я. Им нитроаммофос вегьезвайди я. ЦӀи вегьейла, ада цӀини урожайдиз куьмек гузвай туш. Къведай йисуз гузвайди. Къведай йисуз вегьенмаз через год гузвайди мад. ГьакӀ им нитроаммофоска обязательно вегьена кӀанзавай дарман. Фитедик акьван абур квай туш, фитедик тӀимил квайди. Гьуьрметлу тамашачияр, гьа иналди чна алай девирда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда багъманчивилин месэлайриз бахшнавай передача гана куьтягьзава. Гьелелиг куьн вири сагърай.